Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-aq, aqdui-euq lafkhoer bijawr le-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae de. Nymq-mr Miqyaer-euq dawqkawq maqjawr minav-aer, dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Nawmaf yawqnan navluf Miqyaer dawqkawq-anr narhaq luf ma lor. Nawmaf narhaq luf ngae, Miqyaer nawmaf-euq nuima-anr aqjeq aqjox-aer bighov siq bighov shawrlar-eu nya. Aerkhawf, nawmaf yawmuiq-aer maqnarhaq geuf nar, Miqyaer nawmaf-anr maeqnaeq mawf-eu garkawv-anr nawmaf maqsiq nya lar-a. Aryamq yawqngaef-aer bismq mir-eu taefmae. Teubaqda nae Miqyaer dawqkawq-anr khar narhaq ngae, yawqpov navluf ngaq-anr aqjeq taf nya. Miqyaer ngaq-anr aqjeq laer maeqnaeq laf-eu nya laer, yawmuiq muiq-aer tsermr tsermr-aer narhaq-awq de. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, mirkhanq-euq dawqkawq-anr maqdur-a. Yawdaef mae. Narkhawf narhaq muiq uqtaf, nawq-euq nuima-anr nuisar bi ya nya-awr, nuisar bi of nya-eu guiqlanq khawf bifnya-awr, nawq-euq yawqjir nymrjir lafkhoer bawle yale-eu guiqlanq yawdzanr khawf biflaf-awr, nawq-euq zir yazir yadaef yajawr-eu daefzir yawshuif yanya ni bifnaeq laf nya-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-awr, ghoejan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya-awr, saflar yadaef-eu mirkhanq, mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yazir yajawr ler mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-euq jeqbir khawr-eu lafsawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq khawr-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer cawqcawq-eu jeq, nawmaf dawqtawvluf-eu khoertav javluf-ur laer aer-eu mae. Heu-aq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq garkawv mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, jan-eu Kalizaq deuq-euq khoertav jawrluf-eu ghaq mae. Aqdui muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer naeq-aer aqjox-aer cawqcawq nya ta. Aqdui Aqda Miqyaer-anr nae sharnya mae. Aqyawf aqdui-anr baoq bifnaeq laf mae. Teumirnae aqdui muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq yanya mae. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq siqle-eu mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-anr yaqsiq tsawrganr biflaf-eu mae. Guiqlanq shar gar cawba naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu kof jeq noeqtaq ma laq. Tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq lafkhoer bijawr le ni sharnya mae. Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 9 hawr-eu 13 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Shar-awq, shar nar ya taef-a. Pov-awq, pov nar mawr taef-a. Larghov-anr khov-awq, khov nar pannaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-euq lafkhoer aqda aqgeu ghaq maqkaq, yawqhar-eu aqli ngaqshaq sar gar ngaqshaq maqbif naeq ni, ngaqshaq danryar arlawr nyaef naeq ma lor. Ya uv sar gar ya uv maqbif naeq ni, boeqkaq laqma nyaef naeq ma lor. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, arnavni khaqyae-eu tsawrhaq khawf, yawqha-euq zaq yawmuiq jeq shar gar yawmuiq jeq maqbif naeq-aer, yawdoer yawhaiq jeq tiq ghaq-iq maqbif naeq-a. Arnavni doer arnavni ja-eu tsawrhaq khawf, yawqha-euq zaq-anr gaq-awr myawq yawmuiq jeq bifnaeq nya-eu mae. Teugar durni, aqdui iqbaxzaq pyeuf-eu arnavni doer arnavni ja-eu khawf, aqdui noeqpov noeqpar lar-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr kharshar-eu yawqjeq navluf aqyawf bifnya-awr, aqdui-euq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le ni Miqyaer janr nya mae laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqdui tsawrhaqzaq yawqha-euq zaq-anr gaq-eu navmaqtser gaqdzaeq huiqdzaeq muiqdzaeq-eu mae. Teumirnae, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq ni, mrmr-aer yawdaef daefluf khawf, maqbyaerdzae ni saflar daef-eu jeq yanya ni, muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu garma kanr-anr cankhof lar nyani, Miqyaer gaqluf mae. Nyiq jeq tiqjeq, ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, aqyawf aqdui-anr baoq biflaf nya mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawmaf-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni, nawmaf ngaq-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Tsawrhaq-euq ghaq nae hawr-eu tsawrhaq-euq baoq nae maqngeur-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq nae pyeufler nya mae. Smr jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq ya-eu mae. Kalizaq deuq-euq lafkhoer kuflar nyani, aqyawf-euq gharduq gar mrnya larni, Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlar nyani, aqyawf lafsawq ghawqmyani biflaf-euq mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 11 hawr-eu 12 lafkhoer aer-eu, lafsawq khoerdeuq-aq, heulof-aer mae. Tiqdeuq-anr ghaqkhaer bigeuf, tiqdeuq-anr dawqmaeq maeq-eu deuq bigeuf, tiqdeuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqnaeq-eu deuq bigeuf, tiqdeuq-anr Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu deuq bigeuf, tiqdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu deuq bigeuf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq heudeuq dawqtawvluf, jan-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq zaqyo-anr siqnya-eu lafkhoer nae ya-eu uqtaf, nuima tiqsiq taef-aer taq-eu lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Aqdui khawf, Kali byan-eu lof-aer byanlar nyani aqyawf janrnaeq laf-euq mae. Tsawrkhav khavlar nar, yaq maqpar ngeur-a. Mur-eu shuir-eu tsawrhaq deuq yaqsiq tsawrganr ymq-awr, jaqmyawf myawf myawf-aer ghawqmya jeq maeqlar ngae, jaqlaer bawdzae ghae-eu lof-aer, aqdui-anr maqbaw pov maqbaw lar nya-a. Aqdui ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqkar-eu. Khoerlof-aer ngaeq nar, Kali-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Aqyawf-aq, Kalizaq-euq uqduq mae. Ghawrmawr-aq, uqduq khoershiq-anr tsofluf-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yiflar luf mae. Ghawrmawr khoer-aq, yoeqtsuif yawqtsuif navluf baqdanae tiqsaer-anr tiqsaer tsoftsaf luf-awr, arsaer yawqsaer navluf yawqha-euq gar yawqha mr-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 4 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, lafsawq ghawqmya jeq jav-eu khawf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef mae. Sanqpaq Yeqsur-euq gar ghawqmya jeq jav khawf, Sanqpaq tiq ghaq taef mae. Mrdov laf-eu gar ghawqmya jeq jav khawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf bimr dovlaf-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Aqcawq-euq gharduq gardanr tsoeqni, Yawsanr Miqyaer tsawrhaq dawqtawvluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bif-eu mae. Tiq ghaq-anr ngaeqnya tmrnya-eu yasiq tsawrganr bif, tiq ghaq-anr noeqshiq noeqdov ngaeqnya tmrnya-eu jeq bif, tiq ghaq-anr jan yif-eu nuima bif, tiq ghaq-anr nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu lafsawq bif, tiq ghaq-anr khavjeq-aer ghae-eu jeq mrnya janrnya-eu lafsawq bif, tiq ghaq-anr dawqmaeq maeqnya-eu lafsawq bif, tiq ghaq-anr yawsanr deuq-anr tserpav nyani lafsawq bif, tiq ghaq-anr dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu lafsawq bif, tiq ghaq-anr dawq khoerdeuq-euq dawqtsuif yurdov nyani lafsawq bif-eu mae. Lafsawq teudeuq dawqtawvluf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-eu lafkhoer nae taef-aer dovle-awr, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer tiq ghaq sair tiq ghaq-anr gar teudeuq bifnaeq-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf aqsurghaq maqkaq, tiq ghaq tiqjeq nya-awr, tiq ghaq tiqjeq mrnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 6 hawr-eu 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu lof-aer, aqdui tiq ghaq tiqjeq yataq-euq lafsawq deuq beugar-eu lof-aer, dawqmaeq maeq-eu lafsawq ya-euq deuq khawf jan-eu lof-aer maeq-awq. Cawba nya-eu lafsawq ya-euq deuq khawf cawba naeq-awq. Maeqnya tsovnya-eu lafsawq ya-euq deuq khawf maeq-awq tsov-awq. Aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq ya-euq deuq khawf, aqcawq-anr ghaq yawmuiq-aer bif-awq. Aqcawq-anr gamnaeq birnaeq-eu lafsawq ya-euq deuq khawf, gamnaeq birnaeq-awq. Aqyuif geuf-eu lafsawq ya-euq deuq khawf, laejae-awr geuf-awq. Ghawqshaq gaqnya-awr cawba nya-eu lafsawq ya-euq deuq khawf, laqkhaq caertavni cawba-awq. Teumirnae gaq-eu jeq-aq, aqdir gaq-eu jeq bipyeuf-awq. Yawhaiq jeq-anr byae-awr, yawmuiq jeq-anr nyaeftaeq taq-awq. Aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq yawkaq khawf gaq-awq. Yawqhar yawqha taqtaq huiq taqtaq manr, khanqsaer taqjaev. Aqcawq-anr ciqhuiq ciqmanr-awr, taqhuiq taqmanr naeq-awq. Ghaqbyaev maqbyaev ni laejae-awq. Nuima keuv-awr laejae-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq gar yawkhav-aer mr-awq. Noeqtmq taq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaqdui yanqdui dui-eu jeq yadaq ngae or-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Kalizaq deuq yawkaq tiq ghaq tiqjeq loq-eu lof-aer loq-eu jeq damqnaeq-awq. Bifnaeq birnaeq pavnaeq-awq. Daqyanq-anr yawmuiq-aer khaq-awq. Nawmaf-anr khaeqlar khavlar-eu deuq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Dawq ngaeq maqghae naeq ni yaqkhaer taq ya nae. Laqkhaq caer-eu deuq naeq-aer laqkhaq caw caer-awr, ngoer-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf caw ngoer-awq. Tiq ghaq tirghaq gaq gaq-aer tsaqler joerler-eu nuima anr-awq. Huiqmawf mawrmawf-eu nuima taqbi anr. Myavpyawq narmaer maqjav-eu tsawrhaq naeq-aer cawq cawqtaf naeq-awq. Ngar yasiq tsawrganr anr ma laer yawqhar yawqha taqnoeq. Khanqsaer taqjaev, taqjanr ghae. Aqcawq yawhaiq jeq janrlar khawf, yawhaiq jeq tiq ghaq-anr-iq taqjanr khof naeq. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi yawmuiq jeq khawr-eu yawtsaq yawdawr jeq taef-aer mr ma laer noeqtsov taq-awr mr-awq shar-awq. Nawmaf khar ghaenya kharmr kharshar nya kharjanr nya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joerler ni daef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq nawmaf-anr lavlaeq lavca lafkhawf, nawmaf tiq ghaq-anr-iq taqjanr khof nae. Nawq-euq gharduq janrkhof mrkhof naeq-eu ghaq Miqyaer mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Nawmaf-anr muir-eu ghaq khawq maeq nar, khawq bidzaq. Ircuf maeq nar, ircuf khawf bidawr-awq. Nawmaf teulof-aer mrnaeq-eu jeq-aq, nawmaf-anr muir-eu deuq-anr lavsaf duidui-eu mae. Yawdoer janrlar khawf, yawmuiq janrkhof naeq-eu jeq-aq, yawdoer janrlar-eu deuq-anr lavsaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawhaiq jeq maqbi ghaqlarni yawmuiq jeq nae bi ghaqler-awq. Yawmuiq jeq-anr ghoeghoe mr nar, yawhaiq jeq-anr ghaqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gaqlaqtiv yawhuiq 5, yawnyir 22 khawr 23 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq siqle-eu mae. Arsiq teu aqjeq-aq, tiq, ghoer-eu gaq-eu, nyiq, laqkhaq caer-eu jeq, smr, nuisar of-eu jeq, oe, nuinoeq ghawrmanrni noeq-eu jeq, ngaq, ghawqshaq gaqnya-eu jeq, kov, yawmuiq jeq mr-eu jeq, siq, sarjax yif-eu jeq, yaeq, nuima nanqyuni anr-eu jeq, ghoeq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq mae. Nuima-anr ghaqler-eu laer aer-eu-aq, yawqha-euq kuirnuiv nuima-anr nawqtaeq nya-eu gar aermawf mae. Yawqha-euq kuirnuiv nuima-anr nawqtaeq nya-eu tsawrhaq, ornya duidui-eu tsawrhaq pyeuf mae. Ngaq jeq tiqjeq, Irsaqyar yawhuiq 11 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer yaqsiq tsawrganr biflaf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr pyeuf-eu yaqsiq nuiganr khawr-eu, noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq bif-eu Yawsanr, nuinoeq nuidur khawr-eu baoq bif-eu Yawsanr, tsawrganr khawr-eu Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu nuima bif-eu Yawsanr, aqyawf-euq khoertav keuvle taef-a laer aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, guiqlanq shar gar cawba naeqlaf-euq mae. Aqdui ghaq baq ngae, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr cawba naeqlaf-euq mae. Aqdui guiqlanq aqjox-aer shar paq nga laer maqsiq nya-a. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer guiqlanq shar duidui-eu lafkhoer lawjav ni maqshar dov-aer shar-eu mae. Nuima-anr tser haw-eu Miqyaer-aq, Yawsanr Miqyaer-euq nuima-anr siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer Kalizaq deuq-euq gharduq Yawsanr Miqyaer shardan naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf Yawsanr Miqyaer lafkhoer cawqcawq-eu jeq nawmaf-euq lafkhoer anr nar, ngar laqkhaq caerdui dui lar nyani heulof-aer mr-awq laer, Pawrluv Pirlirpiv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu mae. Kali baqdanae ghaqkhav lar-eu jeq maqaer, ghoernya gaqnya-eu baqdanae nuima sarlar-eu jeq maqaer, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq maqaer, aqcawq-euq gharduq sharnoeq-awr ghawqshaq gaq-eu jeq maqaer, heudeuq nawmaf-euq lafkhoer anr nar, ngar laqkhaq caerdui dui lar nyani heulof-aer mr-awq. Nawmaf nuima tiqsiq taef-aer, ghoer-eu gaq-eu tiqjeq taef-aer, nuinoeq nuidur tiqjeq taef-aer taq-awq. Caw pyaer pyaer-awr nuima huiq-eu lafkhoer tiqjeq taqmr. Nuinanq nuiyu lafkhoer yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu navmaqtser aqcawq-anr gaq-awr taqhuiq taqmanr naeq-awq. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Ngar tiqpov paraer ma. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Aqdui Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer naeq-aer cawq aqjox-aer cawq nya ta. Miqyaer-anr nae cawq nya mae. Miqyaer-anr nae shar nya mae. Miqyaer-anr shar nar, aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer aqdui khoertav bijawr le ni aqyawf janr nya mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Shar-awq, shar nar ya, pov-awq, pov nar mawr mae laer aer-eu mae. Aqjeq yashar ta. Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle nyani yashar-eu mae. Pov-awq laer aer-eu mae. Aqdui aqjeq yapov ta. Miqyaer-anr yapov mae. Aqdui-euq lafkhoer jawrle nyani yapov mae. Aqdir nuima keuv-awr shar nar, nawq-euq lafkhoer aqyawf jawrle taef-a. Shaq-eu teudzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teudzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, zif-eu lof gur mae. Jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Of Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae. Ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae. Jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Of Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae. Ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Of Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae. Ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.